Uway, atay ini. Uway, mamba. بسم الله. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganayan na kadsukur sa Allah Subhanahu wa Ta'ala kagina sa kadsukur tanu sa Kadnan na dala den katawan ku ped a pinakamapia a galebekan, manggalebek ku manga taw a palitiaya sa Allah, ya tabia na nia ba i kapanuntut ba nia sa ilmu. Uway. Ya bitiara nu isa kanu manga ulama tanu, si Al-Imam Rafi rahimahullah, na tig nin, لكل شيء طريق وطريق الجنة العلم. Ya nin maana intu na langun a enggagaisa na aden lun i lalan. Aden lun i pegukitan, na ya tig nin lalan nu surga na kapanuntut sa ilmu. Di aku den makapalitiaya sa ma-develop i simba tanu sa Kadnan, ma-develop i kalilini tanu kanu Allah, ma-develop i iman tanu, kapangalimbaban tanu kanu Allah, ya tabia na magilmu endu mamikal su uman i isa salkitanu. Kagina endu tanu makilala su Allah, orian nu kakilala tanu na entu ba i ka-develop u langun-langun u simba tanu enggu girek tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sukur tanu bun sa Kadnan kagina alhamdulillah, mana bitiara nami kani Sheikh Nurul Am. Ipagapas tanu sa maya su langun nu manga kibarul ulama tanu. Uway, endu nia ba i napamagumpungan nami, taman kani Sheikh Engineer Nuran nia sa taman den kanu pag-sponsor salkitanu, i pamikalan tanu, i ma-invite tanu su manga sela manga ulama tanu. Na endu sa taman i kagaga tanu Sheikh Nurul Am, na insha Allah na penggalebeken tanu insha Allah. Syukran sa kinahudur ari tanu nia, matag ari na, masha Allah, malu na sukur-sukur tanu langun sia kanu manga bitiara nin, balasan nu Allah Ta'ala. Amin. Walhamdulillah. Pekabirit sa nia sa program tanu na pekadakel sa maya. Napamlak si Sheikh Nurul Am antu, aden pan a nia live Bangsamoro Media, simulcast production, simulcast at 97.7 Gabay Radio. Na live tanu sa maya. Oh, okay. Na alhamdulillah. Sa from South Takudaratu? Lahat North at saka South Maguindanao. North at saka South Maguindanao. Alhamdulillah. So, ya nin maana Sheikh Nurul Am, pengiseg bun sa maya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baraka, alhamdulillah. Nia ba i bitiara nu kuan al-baraka wa hiya an-nama, aw an-numu, aw ziyada. Na ya maana bitiara baraka na kadsisinggumanan endu pemagtutu. Paganay da maya ba, apia satiman Sheikh Nurul Am. Uway, su kinapuntan na da maya ba, na di na nakatundug su MPDA, paganay naka-cover salkitanu na su MPDA. Saguna mikadakel i manga sulet tanu nia, pemikal siran sa makapayapat su manga bitiara tanu. Tembu sekami ba nia, malu kami bun pengandam sa kabitiara ba nia, kagina aden antu a nauma tanu sa sitwasyon sa ya pegilay na taw na su kalimbanan ta. Uway, penabia ta bun Sheikh Nurul Am. Madakel bun i manga tulangan sa manga Bangsamoro nia. Endu i kalimban ta sia ba na entu den ba i tutukan nu manga ped a di gaid malini kanu kuan a manga bitiara endu di malini kanu manga tanggepeda. Entu ba i tutukan na entu ba i pangeni nami salkanu sa ampun, sa upama mangalimban kami, na manusia kami bu. Tig a basa nia, nobody comes perfect. Uway, ya nin maana normal i kun sa maputi a balkas i, ya nin maana gatusan a benar i aden tamak nin, ya nin maana aden buceng nin. Alhamdulillah, balasan Allah Ta'ala si Sheikhana. Hayyakumullah. Bali, ya ku antu na pagitung kagina sa kabiasa ku kami ka manga mapia bitiara ba na di aku pekatigera pekuman aku ba, Sheikh. Uway. Iganat kani Sheikh Nurul Am, kinambitiara nin antu sa su kaimportante nu Masjidil Aqsa sia kanu langun nu Muslim sa dunia. Uway, na mana entu ba man i natapik tanu, Sheikh Nurul Am, sa kanu nia ba Jumaat ba nia, kagina entu ba i nakapanutuman ka, entu ba i nakapost tanu. Alhamdulillah. Sia sa Da'wah Committee Masajid Affairs. So, sabap sa ya bun nauna antu si Sheikh Nurul Am, na ya ku makatambir sa bitiara nin ba antu, na ngin i kaimportante nu Masjidil Aqsa sia kanu pamanan na Muslim sia sa dunia. Uway. Ikaisa na tanudan tanu ka aden antu binatia nin a aya. Aya bitiara nu manga mufassirun na apia namba ba aya kinalabit sa Masjidil Aqsa na kafa. Ya nin maana na usud. Apia da bun bitiara nu Allahu Ta'ala kanu manga ped a manga ayatan i Masjidil Aqsa, kanu ba sa Suratul Isra ba nan, sa aya ikaisa na nasasangan den i kapia endu kapuru nu pangkatan endu pamanan na katinggi-tinggian u Masjidil Aqsa. Ya bitiara nu manga ulama na ya antu pakaidsa na ngintu ka su Allahu Ta'ala na sia kanu Al-Isra wal Mi'raj su Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ngintu ka pinaukit nin pan lu sa Masjidil Aqsa. Ngintu dimagan nu Allahu Ta'ala i sugu nin su Buraq sa pamana dumiritsu den lu sa langit? Entu ba i question antu. Ngintu dimagan nu Allahu Ta'ala i padiritsun nin den su Buraq, aru ba nageda su Rasul sallallahu alaihi wasallam ru sa from Masjidil Haram ila sama, ru sa langit. Na tig u manga ulama, ped a hikmah sa kina-Mi'raj su Rasul sallallahu alaihi wasallam, Al-Isra wal Mi'raj, sa nakaukit sekanin sa Masjidil Aqsa. Na manga ped a hikmah ru na entu ba i first declaration, universal declaration a ini-declare u Allahu Ta'ala i su Masjidul Aqsa na kawagib u langun nu Muslim sa dunia. Uway. Endu sabap kagina su Rasul sallallahu alaihi wasallam na ya kinasugu nu Allahu Ta'ala na kena para bu kanu manga Muslim. Kena para bu kanu kuana ka universal i kinasugu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin maana na kawagib u langun nu Muslim sia sa dunia. Dikena Arab bu. Ya nin maana intu na entu ba i tanda sa su Masjidil Aqsa na importante sia kanu langun nu taw, especially su manga Muslim sia sa dunia. Ya nin sabap na ru ba pinaganat u Allahu Ta'ala su Rasulullah sa kinapamusug nin ru sa langit. Sabap kanu entu na ped a kaimportante, di ku batian i aya antu ka katawan tanu den ka nabatia ni Sheikh Nurul Am, pengumanan ku bu, manga ped a itagu tanu sa ginawa na kaimportante nu Masjidil Aqsa sia kanu manga Muslim sia sa dunia, na Al-Masjidul Aqsa, su Masjidul Aqsa na importante sia kanu langun u Muslim sia sa dunia, mithla ahammiyati al-haramain bi Makkah wal Madinah. Ya nin maana na pagidsan bun a kaimportante nu Masjidil Haram endu su Masjidil Nabawi, sia kanu Masjidil Aqsa. Magidsan bun. Ngin i dalil nin, binatia bun ni Sheikh Nurul Am kagina entu, kagina pengua ku bu ru sa point Sheikh Nurul Am. Tig u Allahu Ta'ala, "Wat-tini waz-zaytun wa turi sinina wa hadzal baladil amin." Ya nin maana na kuana, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya maana wat-tin, na pimbitiara ni Sheikh Nurul Am, wa hiya biladus Sham, ardus Sham. Uway, na. Uway. Uway. Na shukran. Uway, uway, siya, uway, siya. Uway. Uway, na insya Allah na kuana. Uway. Uway. Na pangeni sa ampun si Sheikh Nurul Am kagina manusia tanu nalimban. So, ya nan ardus Sham, yani bima'na biladus Sham, na pat ka darpa. Ikaisa na Syria, ikadua na Palestine, ikatlu na Jordan, ikapat na upamana na Uway, maitu ba, Syria, Lebanon, Palestine enggu Jordan. Ya nin mana namba i bilad Sham. Namba i mana bitiara nu Allah Ta'ala wat-tin. Ya nin mana tin na sambag ka tun kanu manga darpa i karabungan a tin ba nan. Waz-zaitun, na ya bitiara nu manga mufassirun, na zaitun anan na sia madakel sa Palestine. Ha, maitu ba. Uway. Na wa Turi Sinin, na sekanin su palaw antu, alladhi kallamallahu alaihi Musa alaihis salam bi Masr. Run mambu i nia matun a palaw, kinambitiara nu Allah Ta'ala kanu Musa, sa kinatapenay nin lun sia kanu kitab, mapanangit u Musa, maka-deliver nin kanu manga taw atawa ka Bani Israil. Wa hadzal baladil amin, na ya nin mana na su Makkatal Mukarramah, Sheikh. So, amaika ilain tanu intu na ya bitiara nu manga mufassirun, na upama ka importante a benar kanu manga taw, manga Muslim sa dunia su Masjidil Haram enggu Masjidin Nabawi, na maitu bun ba i kaimportante nu pamana na Masjidil Aqsa, sabab kanu namba a ayat. Uway, asar bu a mana malu tanu kasawan sa paidu, kagina aden antu na malu tanu pedtatalipenda, ka tig a na problema na manga Arab. Kena i nia problema nu manga Arab, ka problema nu langun nu taw a Muslim sa dunia. Tumu sekitanu na pegapasen tanu sa apia ngin a ukit a tabang. Insya Allah, magidsan i tabang hissiya, ma'nawiya, upama ka malu tanu malubay sia kanu kapananamukan, na sia tanu sa endu i kabageran tanu dua. Pan insya Allah Ta'ala sa tabangan siran nu Allah Ta'ala, endu masagihat ra siran. So, maitu ba i manga ped a maka-input tanu kanu entu ba manga bitiara ni Sheikh Nurul Am. Madakel i manga kalbihan nu Masjidil Aqsa, para kasabutan tanu, paganay na annahu thani masjidin fil ard. Ya nin mana na ikadua a masjid sia kanu kalupan na Masjid Al-Aqsa. Uway. Ka hadis u, ya ku kalimban antu na napanudtul i Bukhari enggu si Muslim, i upama na nambitiara nu isa kanu manga sahaba, pembitiara niran i ngin i upama na fadl u Masjidil Aqsa, si Abi Dzarrin Al-Ghifari radhiyallahu anhu qal, "Qultu ya Rasulullah, ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwal?" Ya nin mana na minidsa su Abu Dzarrin Al-Ghifari kanu Rasulullah, tig nin, "Ya Rasulullah, ngin ba i paganayan a masjid a nakambetad kanu kalupan?" Na tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Al-Masjidul Haram." Ya den paganayan a masjid a nakambetad kanu kalupan na Masjidil Haram. Mauri minidsa menem si Abu Dzarrin Al-Ghifari, "Thumma ay?" Ngin pan i ikadua? Na faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Al-Masjidil Aqsa." Ya nin mana ikadua a masjid a na-establish sa dunia na Masjidil Aqsa. Na minidsa menem, tig nin, "Kam kana farqun bainahuma?" Ya nin mana intu na ngin i distance, ngin i kinauget a pageletan, interval, pageletan u Masjidil Haram endu Masjidil Aqsa. Na tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Arba'una sana." Ya nin mana naka-40 years i pageletan. Nia ba i hadis, authenticate a hadis. Fima rawahu Bukhari wa Muslim. Na tig u Rasulullah, "Ayyuma rajulin, aw ayyuma adrakatka as-salatu ba'd, na fasalli, fa inna salata fi fadl." Fima ma'na hadis. Ya nin mana, apia endaw ka matabu samba, na edsambayang ka den ka maitu mu i barasim ba na ipenggay sa reka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masiken sila Engineer Nur ba nia na bahagi siran ka madakel i kinadsambayang iran. Endu nia manga suled tanu, si Engineer Tungkay, si Engineer Som, na madakel i kinadsambayang iran sa Masjidil Aqsa. Na u di bu maregen kagina nia ba i komplika nia. Ka u kena bu mana makadsambayang man siran mbalingan. Na si Sheikh Nurul Am a nia na mapia benar ka mana ipag-elaborate iran sa lekitanu i ngin i paras a Masjidil Aqsa ba nan. Alhamdulillah, barasan nu Allah Ta'ala. Ikadua na annahu qiblatul muslimin al-awwal. Ped a kaimportante nu Masjidil Aqsa, na sekanin i paganayan a kibla nu manga Muslim. Qiblatul muslimin. Taman sa napanudtul i Ibnu Abbas, hadis a kaganat kani Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qal, Kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yusalli bi Makkata nahwa Baitil Maqdis. Ya nin mana na wal Ka'batu baina yadayhi. Ya nin mana su Rasul sallallahu alaihi wasallam na su sia pan sekanin sa Makkah na amaika pedsambayang na kena san kuana, mana pedsangur sa Ka'bah. Ka sia pedsangur sa Baitil Maqdis. Sia sekanin pedsangur. Inunta nia bun i Ka'bah, upama ka nia ba i Ka'bah, ampun bu, na san pedsangur sa Baitil Maqdis. Taman sa thumma hajara ilal Madinati 16 sana, 16 shahra, thumma surifa ilal Ka'bah. Muttafaqun alaih. Mauri na nakambakwit sa Madinah, na nakagaus sa naka-16 months, na sia bu pedsangur sekanin sa Masjidil Aqsa. Mauri na nauma sekanin kasuguan nu Allah, sa sia sekanin makasangur sa Masjidil Haram, sia sa Ka'bah. So, ya nin mana na ilain tanu na nia ba i paganayan, kibla nu langun nu Muslim sa dunia, na Masjidil Aqsa. Ikatelu, kaimportante nu Masjidil Aqsa sia kanu manga Muslim sa dunia, na annahu na muhajirul anbiya wa maqarruhum. Ya nin mana na sia ba mimbabakwit su manga nabi. Sia ba mimbabakwit su manga nabi, endu nia ba i pindarpan u langun nu kadakelan kanu manga nabi. Sia ba Masjidil Aqsa. Uway. Tumu ya bitiara nu manga mufassirun, uman ku sa bitiara ni Sheikh Nurul Aman tu, na Masjidil Aqsa wa hiya madinatul anbiya'i wal mursalin. Uway. Itagu tanu sa ginawa i Masjidil Aqsa, na nia ba i paganayan a city nu langun nu manga nabi. Uway. Anan tu ya tanu bu katawan a city, nia sa London, sia sa Paris, sia sa Cotabato City. Di, ya na-establish a paganay a city sia sa history na human being, na su Masjidil Aqsa. Namba i cities u langun nu manga nabi. Na Masjidil Aqsa. Tumu pegapasen tanu, engineer, i makambisita tanu, i penggat tanu kanu madakel i bisita tanu, tabulug bu a dengkur tanu manis na kiukab kua sa baras, na sangka bambisita. Uway. Di ku minsan pedlu ka sa Amerika, pedlu ka sa London, pedlu ka sa Paris. Ya bu mamedta sa leka, na su malubay bun i kapagagama. Uway, tig nin a di magaga su si kuana ka nakaru sa Amerika atawa ka sa London at saka sa Paris. Aden isa a doktor, malu nin a pamedta i ginawa nin ba. Saki, tig nin, ustadz, inikalimu aku nu Allahu Ta'ala. Tig ku, endaw taman i limu sa leka nu Allah? Uway, na tig nin, alhamdulillah, nakagkagi aku. Nakambisita aku, tig nin, sa Madinah. Mauri a pinakaurianan nin lun. Tig nin, basta, tig nin, nakasawalan aku sa Amerika. Da den, tig nin, pinakamapia a darpa sa dunia tabia Amerika. Uway, na tig ku, Allahu Akbar. Benar mambu. Alhamdulillah. Na entu ba i bedtarun ku antu, instead rumuka sa Masjidil Aqsa, ha? Na anan ta rumuka sa kuana na maproblema su kuana, ha? Manga pitna. Na manusia ta bu, brother, aku bu. Ha? Hindi sa lahat ng oras ay matibay ang ating akida. Ha? Uway, pegkipakipal i akida na labi pun u steady pakailay ka sa manisan. Ka da gaid ulama nin. Ha? Ya tabia si Sheikh Nurul Am i ulama nin. Uway, biti. Alhamdulillah. Alhamdulillah. So manga ped inan a manga kalbihan nu Masjidil Aqsa. Ya den la sa nia a kalbihan nu Masjidil Aqsa na kuana, napanudtul ni Abdullah bin As bin Amr bin As i nakineg ku, tig nin, a pidtaru nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, sami'tu Rasul sallallahu alaihi wasallam qal, tig nin, inna Sulaimana sa'ala rabbahu thalatha. Ya nin mana su Sulaiman, Nabi Allah Sulaiman na kuana. Entu i inidsa nin atawa ka pinangeni nin kanu Allahu Ta'ala i telu timan. Pinangeni nin kanu Allahu Ta'ala i telu timan. Fa a'tahu Allahu al-ithnatain. Fa narju an yakuna thalithatu qad a'tahu Allah bima ma'na. Ya nin mana na pinangeni nu Nabi Allah Sulaiman kanu Allahu Ta'ala i telu timan ba nia. Ikaisa na pinangeni nu Nabi Allah Sulaiman, sa'alahu an yusadifa hukmahu bi hukmihi subhanahu wa ta'ala. Ya nin mana ikaisa pinangeni nin na an yakuna hukmahu yusadifu bi hukmillahi subhanahu wa ta'ala. Ya nin mana maaden su kapangukum nu Nabi Allah Sulaiman sa makaayun kanu hukuman Allah. Na inenggay run nu Allahu Ta'ala. Ikadua pinangeni ni Brother Hakubu, na fasa'alahu mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dihi, fa a'tahullah. Pinangeni nin kanu Allahu Ta'ala i enggan sekanin nu Allahu Ta'ala sa kadatu, da makandatu sia kanu orian nin a pagidsan a kadatu a inenggay run nu Allahu Ta'ala. Kagina maregen su Nabi Allah Sulaiman, ka maregen intu a datu. Ka nandatuan nin su sambel, nandatuan nin su jin, nandatuan nin su manusia, nandatuan nin su saitan. Maitu ba sa bitiara ni Sheikh Nurul Aman antu, amaika manga hebi a manga galebekan, su ped kanu riwaya, kinambalay sa Masjidil Aqsa ba nan, na sabap sa kailangan su manga hebi, manga aden antu na manga lolo, manga muntia, sia sa didalem a ragat, na di kagaga na manusia intu, ya run nakagaga na su manga jin. Kagina pendatuan nu Nabi Allah Sulaiman. Ikatlu a pinangeni nin, na singanin nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, inggay run nu Allahu Ta'ala, na tig nin ayyuma rajulin yakhruju wa yusalli fi Masjidil Aqsa, na raja'a ila baitihi, au yakhruju min khati'atihi kayawmin waladathu ummuhu. Ya nin maana na ped a pinangeni nu Nabi Allah Sulaiman, pangenin ta, tig u Rasulullah, ka singanin nami i inenggay run nu Allahu Ta'ala na entain kanu mama, entain kanu tau i mangairu sa Masjidil Aqsa sa makadsambayang, makaangay sa Masjidil Aqsa sa makadsambayang, na ampunen nu Allahu Ta'ala su manga kadusa nin, yawan nu Allahu Ta'ala su manga kadusa nin, sa mana sekanin bagu inigemaw nu ina nin a da kadusa nin. Na barabahagi su manga tau a nakadsambayang sa Masjidil Aqsa. Alhamdulillah. So, sabap kanu entu na ya ku bu maka-input sa bitiara ni Sheikh Abdul Kahar Musa antu. Na kapangampun ba nia enggu tasamuh. Na ped a manga kapianan nin na an yaj'ala aduwwaka min asdiqaik. Ya nin maana na sabap kanu bit-tasamuhi wal afwu, na apia su kuntra nengka na kadtampil nengka. Uway, amaika mategel ka mangampun, engineer, na apia su kuntra nengka mismo di ka nin kalinian na matampil nengka. Ya nin ebidensia na su Rasul sallallahu alaihi wasallam na dala den man a manusia a tenged nin bun minsan, manga pagari nin, manga pakiwatan nin, manga bapa nin, a mikuntra run sa sobra sia sa Makkah, ya tabia na su Abu Sufyan bin Haris. Su Abu Sufyan na inungen nin su da'wa nu Rasulullah. Taman sa pitetebuan nin, pinamumurusan nin, pinakasakitan nin su Rasul sallallahu alaihi wasallam. Taman sa nakagaus sa level sa kahanda nin i imatay niran su Rasulullah. Na guda niran da mapatay na kuana, entu ba i kinambakit u Rasulullah sa min Makkata ilal Madinah. Na ngin i resulta nin, guna ma-liberate u Rasul sallallahu alaihi wasallam su Makkah. Da pan sa maitu sekanin pag-Islam. Su Abu Sufyan, da pan pag-Islam. Guna ma-liberate u Rasulullah su Makkah, na sarta na su Umar bin Khattab, na basta tig nin ma-liberate ami Makkah ba nia na langun tig nin u napakasakit sa rekami sulian ku, tig u Umar. O, kagina mawara su Umar. Nakahanda nin i sulian i ba, engineer. Ya nin maana mag-revenge. Ha? Uway, mag-revenge kani kagina sa ilay ka bu tig nin a. Basta endaw i ka-liberate sa Makkah ba nia, mag-revenge kami, tig u Umar bin Khattab. Sabap kanu entu, na guna den su timun nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su manga pagari nin su mikuntra run, na da pan pag-Islam run su Abu Sufyan bin Haris. Da nin pan i-declare i mag-Islam. Kagina entu ba i first declaration, universal declaration, amnesty nu Rasulullah sa endaw i kinalusud nin sa Makkatal Mukarram. So, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "La tasriba alaikumul yawm." Ya nin maana, di tanu bitiaran su kuana, manga nangaipus. Ilay nu ba ka linipatan nu Rasulullah. Sekanu a katawan ku i nasakitan aku nu, inungen aku nu, pinakapasangan aku nu sa Makkah. Ugaid a di bitiaran intu, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na sa maitu na su Abu Sufyan na uman i isa nalaguy. Su manga tau sa Makkah ba na namintu sa walay taman sa su ped a rumu sa palaw. Sabap sa inikagirek kiran sa mag-revenge su Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ugaid a inampun siran nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na ya kinapag-Islam, su ped a nabatia ku, i-check ku bu na manga kaka ku ba na. Ya kinapag-Islam i Abu Sufyan ba antu, na tig u Rasulullah, saguna tig nin, na di ku den bitiaran, di ku sekanu sulian, da den problema kanu pinggula nu sa raki, yaghfirullahu lakum, wa huwa arhamur rahimin. Ya mana yaghfirullahu lakum. Na instead a sumuli su Rasulullah na ininduan nu Rasulullah siran. Ininduan nu Rasulullah sa ampunen nu Allah Ta'ala su manga kadusa nu. Allahu Akbar. Instead a mag-revenge su Rasulullah ka sumuli na inindua siran nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ampunen nu Allah Ta'ala su kadusa nu, ka dala den a pinakamapia, pinakamalimu i tabia sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Guna makineg u Abu Sufyan bin Haris, na tig nin, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Na entu ba i pinakamapia a kalinian nin na su Rasul sallallahu alaihi wasallam orian nu kinapagislam nin. Ikadua, na inubay nu Umar su Rasulullah. Tig nin, "Ya Rasulullah, ya ustu," tig nin, "na nayan aku benar." Tig u Rasulullah, "Panun antu?" Kagina guna ampunan nu Rasulullah su manga taw sa Makkah, tig nin, "Naka-promise ku i basta ma-liberate i Makkah ba nia na sulian ku," tig nin, "su manga kutra ku." Na kuana, bali nayan a benar su Umar bin Khattab. Na, uway, nayan a benar sa ignore, kagina naka-promise nin. Pinangangatingat sekanin sa entu ba a nanggula entu ba a sitwasyon. Sabap kanu entu, na su Al-Imam Hasan Al-Basri rahimahullah, na ya makagep ru taw na umaga i pendua nin. Tig nin, "Allahummaghfir man zalamani," i Kadnan ku, tig nin, na ampun ka su entayn i nakalalim sa raki. Uway, maregen intu, kuana. Ampun ka, tig nin, su Allahummaghfir man zalamani, ampun ka su entayn i nakalalim sa raki. Sa lekitanu na di tumurug ya tabia i paninta nin. Tabia, tabia, tabu. Kadnan ku, masugat a kilat, masugat a parti, magera-gera siran. Ilay nu su manga taw, manga mapia i pamusungan. Nakaisa pelalakaw, na aden nakabarantay run. Nasugat a watu su ulu nin, su Imam Al-Hasan Al-Basri. Nasugat a watu. Na ngin i pidtaru nin, tig nin, "Allahummaghfir man zalamani fa innahu lam yata'ammadani." I Kadnan ku, na ampun ka su entayn i nakalalim sa raki ka masiken na bengel aku nin, kena nin betibaban. Uway, kena nin betibaban. Na ngin den a kapia pamusungan intu. Ya nin sia last, kadtaru nu Allah Ta'ala sa, nalinian ku kinatafsir nu isa kanu manga ulama tanu sa Masar. Kadtaru nu Allah Ta'ala Surat Ali Imran, ayah 134. A tig u Allah, "Wal kadhiminal ghaidh, wal 'afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Ya nin ba nan kinatafsir na nalinian ku, na minenggay sa upaman. Ya nin mana su manga taw antu, tig u Allah Ta'ala, manga matiker. Ya mana matiker a di sumuli. Nan ba i pinakakalinian nu Allah Ta'ala a manga taw a aden kagaga nin na matiker a di sumuli. Saka level intu. Wal 'afina 'anin nas. Ampunan iran, di siran sumuli, ampunan iran su nakalalim sa kaniran. Wallahu yuhibbul muhsinin. Su Allah Ta'ala kalinian nin su manga taw a penggalebek sa mapia. Ikatelu a level a kalilinian nu Allah Ta'ala, first class, na makagaus ka sa level a muhsinin. Panun antu? Ya nin upaman, upama ka kani Brother Jacobo. Ito yung kuwan, ibigay nating halimbawa. Kasi sikat man si Brother Jacobo. Ha? Palagi natin pinupuri, ha, si Brother Jacobo. Halimbawa. Ya nin upaman, na si Brother Jacobo, na nalalim ku sekanin, pinamelibak ku, nasakitan ku. Ha? Mauri, minangay aku kani Brother Jacobo, "Brother Jacobo, patawad." Sa maitu si Brother Jacobo na datu, aden kagaga nin, aden tamuk nin, mapakay a rupeten aku nin bu, aden manga sundalu nin. Ugaid a da suli, pitigeran aku nin. Tigeran ku si Ustadz ania. Minangay aku run, tig nin, "Ustadz, saguna tigeran ku seka. Endu inampun ku seka, Ustadz." Inampun ku seka. Mauri ru ikatelu a level, tig nin, "Katawan ku, Ustadz, i da begas nengka sa walay. Na enggan ku seka sa begas. Aden pan sedada, aden pan pamasahe." Nan ba i mana bitiara nu Allah, "Wallahu yuhibbul muhsinin." Pitigeran aku nin sa da suli, kagaga nin bun i sumuli. Pitigeran aku nin, mauri inampun aku nin sia kanu manga kalimbanan ku, manga kadusan ku, mauri inenggan aku nin bun sa ayuda. Ka tig nin para sia kanu pamilya nengka, Ustadz Burhan. Na namba Sheikh Nurul, maregen ba i nagkatun sa timpu tanu saguna. Okay, magaga tanu amaika gagagan tanu, insya Allah. Shukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.